Kopisanangan om tabi Malaysia, Madani miampai ko doho Adrian Said id kabar ai Dusun sodopon diti tadau ko-39 tulan ko-11 2025. Gabungan Rakyat Sabah GRS otumbayaan kaanu moningolig tirikohonon DUN Tanjung Batu id suang pemilihan tagel pogun PRN Sabah ko-17 miampai karalanon popointutun poingkakaton profesional tomulok sebagai tanda poingukab o kaampayatan togirat parti kumaa kabaalon om tonggungan sinakagon tongomulok. Anak muda, seorang doktor perubatan, pengarah hospital yang menggambarkan citra keterbukaan yang jujur di pihak GRS untuk membawa semua segmen masyarakat bukan hanya menyertai sebagai ahli, tetapi diberikan peranan bersesuaian dengan kepakaran mereka. Diberikan tempat untuk berada di barisan hadapan sebagai calon. Iya nopo nga rinubat kapahabaran sada nopo nga pinopohimagon gineris karaja GRS DUN Tanjung Batu id Tawau. It poingkakaton i Doktor Andi Muhammad Syamsurizal Muhammad Sainal, kotoguang 5 monongkiala. Hal pongoludan kaampai'd 300 sumikul mantad Pulau Gaya di monikid tadau momoguno bot dit moi sikul wokon di maan toguangai di poingkakaton id N22 Tanjung Aru, Datuk Chan Fong Mihin. Bahagian dilo kiguno tu kapaampad balanja monikid tadau paganakan om nogi hal kotingoligan. Saya dimaklumkan bahawa setiap hari ada 300 anak murid sekolah, dia kena ulang alik. Sama ada dari pulau ke darat atau dari darat ke pulau untuk menuntut pelajaran ni. Kalau saya menang, saya akan memperuntukkan sebahagian daripada peruntukan kawasan dan pada masa yang sama pun mencari dana-dana tambahan, okey, supaya kita memberikan tambang bot percuma. Ontok minongoi ontong id Pasar Sembulan, Kota Kinabalu, i Datuk Chan nga mokianu nogi dot selasayon it hal kososokon talun-alun id koiyonon Tanjung Aru. Mantad nod nokoingkas ginumu dit mongoi id tisan rahat Tanjung Aru, unsubon momonsoi ralan pongutasan wagu sabaagi laang mongingkurid kaantakan dilo. Nakapanau no ot pibarasan korimpuunon karaet dilo miampai dit bahagian kikuasa nokoiyonon. Popogiris pelajaran TVET id tanga komulakan kaanu monuang kepersediaan karaja montok bahagian pomorunan. Kosiwatan dilo kiguno-gunoon kopio mooi do aiso id iduanan i Sipitang. Pinointalang dit poingkakaton Pakatan Harapan PH Datuk Yamani Hafiz Musa, kopokionuan takaas id kaganaan TVET apatut ahawon montok popoingkaas sinonong koposion do tinimungan tongomulok. Kita juga peka yang kita perlu adakan satu technical college di sini supaya peluang pekerjaan yang datang daripada Samur, yang datang daripada FLNG 2, Easteel dan sebagainya, kita dapat manfaat sepenuhnya, bukan saja dari segi apa, economic spill, tetapi juga peluang pekerjaan untuk anak-anak muda kita sekarang. Soira duo to karaat manifesto pemilihan tagayo yau it 8.9 monongkiala di suai minoboros momoguno'd karalanon kempen mitoguang om media sosial montok minsomok dot mongungundi ngawi. Koiyonon Tanah Merah Sandakan milo poburuon sumiliu'd hab taakanon rahat kopitanud miampai kointutunan dau id tanga diolo di tongorohian mangakan. Iti poingkakaton Pakatan Harapan DUN Karamunting Datuk George Hiew Vun Zin tumopot mongodimpot koburuon dilo montok popoingkas ekonomi monginsada ngai om mongigion i koiyonon dilo. Saya mau jadikan sini seafood hub supaya kita boleh menarik lebih banyak pelancong untuk datang sini makan seafood. Kita tidak mau lagi semua seafood ini ekspor ke luar negara. Rinuba isio dot kapahabaran id suang babayan Santai Madani id Tanah Merah Sandakan. I Datuk George Hiew Vun Zin i ponogi moningolig tirikohonon N54 Karamunting kotoguang pisoguluanan mantad apat poingkakaton dit suai. Kaanu ponikidan lotirik dit lobi ogirot ilo wokon kalansanan mogigion id DUN Karamunting Sandakan di notumboyo dot perintah pisompuruan om pogun. Tonuruputan potilombus karait diti id suang Madani Maju Makmur. Ini punya elektrik jarang mati lah. Baguslah untuk kehidupan seharian kan. Diharapkan nanti akan bertambah lebih baik lah. Kosukupan diti hasil kapapanahan projek Sabah Electric City. Kapapai ilo ponoridangan pipiro poncawang pamagi tagayo PPU kaampai no Batu Sapi, Motas, Permai, Laila om Bukit Nanas. Kapanahak ilo dot kogunaan kumaa'd lobi 3,000 mogigion. Ponikidan lotirik dit ogirot okon nopo ko' papatantu'd kososogiton mogigion nga' mongunsub nogi'd koboruon ekonomi om sosial nokoiyonon. Kami sebagai pengguna berasa bersyukurlah kerana catuan elektrik di kawasan kami semakin berkurang dan apa, bekalan elektrik di kawasan kami semakin stabil lah. Dan kami sebagai pengguna dapat menggunakan elektrik dengan keadaan yang baik lagi lah. Pomorongan PPU dilo nakaanu minongingkuri timpu kakasahan purata momomoguno saidi dot 55.44 minit nung piagalon dit pogulu diti. Projek kigatang 25.9 riong ringgit miampai'd kapasiti transformer 30 MVA nopongo di toun baino hasil karaja TNB om Sabah Electric City. Popokito ilo dot katapatan perintah Madani dot papatantu'd kotilombuson kosusukupan do mogigion ngawi'. Suai ko' kogunoon ginoris, kogumuan koburuon nga' aantakan nogi' id koiyonon dit poindoros. Wokon nopo nga' ponoridangan jambatan konkrit, sumbu solar, tukad montok tulun nongolohing, longkod pimpanahan om kosusukupan balajaran. Ada ini, apa, ini pegangan naik semua tangga-tangga naik. Dulu susah betul kami naik. Saya sebagai warga emas, merayap sudah saya kalau naik sama turun. Sekarang saya naik, weh, senang sudah saya. Murid-murid yang pergi universiti, dia ada satu insentif lah, panggil sumbangan juga. Tapi akhir tahun, after itu SPM, kita pun ada itu murid-murid yang cemerlang punya, kita pun ada bagi sikit insentif, satu sokongan lah untuk kita punya murid-murid di kawasan Karamunting. Dengan ada orang bilang prasarana futsal yang dulu sekian lama terbiar orang bilang, sekarang ni alhamdulillah banyak sudah perubahan lah orang bilang. Ada bumbung, dari segi dia punya orang bilang sudut-sudut tu kan, yang mana dulu banyak yang berlubang-lubang, koyak-koyak kan. Tapi sekarang pun sudah berubah lah. Apa yang telah dimajukan di Karamunting Laut ni banyak perubahan dia. Jambatan baik pulih, lampu solar, segala-galanya lah, ya, tiada masalah lah. Kerana banyak betul perubahannya ni. Miampai'd mogigion osomok 20,000 tulun, Karamunting dot baino nokoburu dot osikap om otoronong. Lobi 100 tood linaid Menara Jemaat Kingston poposinda kokitanan id Kota Kinabalu. Ponoko tanda susuyan pipiromut timpu di pogulu om baino osinda kokitanan. Poinsodia mangaramid korikatan tutumombului ko-100 toun tutumombului Malaysia 2026. Tondu do ruputan pinoimponu karait diti. Tinuridong di toun 1906, i turu rumikot ngawi kaanu mintong kolumison kakadayan maya'd wawayan Treetop Walkway, kisinodu'd 500 meter papiromut dot menara dilo kumaa id Signal Hill. Tumanud dit Mayor kakadayan tagayo Kota Kinabalu, Datuk Seri Doktor Sabin Samitah, projek monginlumis natadon Menara Jam Atkinson nopongo dit ko-13 tulan ko-9 nakatalib. Kopoingkasan ingkokoton dilo kapampai'd lanskap wagu, pamasangan sumbu, kosusukupan montok tulun au songkuro kohimbogui om pamasangan kamera litar tertutup montok kotingoligan tulun tutumombului. Projek dilo pinapanau Dewan Kakadayan Tagayo Kota Kinabalu miampai sokodung Kementerian Ekonomi maya'd Koridor Koburuon Sabah om Bahagian Kikuasa Koburuon Ekonomi om Kopopuan Sabah Sedia. Pikikiro'd 300 tulun tumombului id koiyonon dilo dot monikid tadau om ginumu dilo koingkaas ontok kolimpupuson minggu osomok 1,000 tulun. Id koiyonon iti nung koumbangan kaanu mintong mogisusuai mamamasi talalang pagal do tombolog om kara. Ini pertama kali saya pergi sini. Ini pun ambil peluang sebelum dibayar pada 1 hari bulan Disember. Bagi saya, tarikan dia adalah dengan adanya tangga-tangga yang di sini, boleh buat latihan di sini, kemudian cantiklah daripada sebelum ni. 我跟我的朋友去这个里面转了一圈，感觉挺好，挺舒服，挺凉快。风景、景色什么都很不错的。第一次来到这里，来到沙巴。 Bagus kita ada tempat-tempat begini kalau di tempat kita kan, tempat kita sendiri. Lebih baik perbanyakkan lagi lah tempat macam ni untuk kita bawa family jalan-jalan kan. Orang Sabah datang masih di sini, sebab ni memang sesuai untuk kita berjalan, ada banyak tumbuhan hijau. Lagi satu nampak pemandangan Bandar Kota Kinabalu. Selamatlah, jangan risau sebab dia sepanjang segala anu dia punya tempat ni dia ada CCTV. Kosusukupan wagu miampai'd kokitanan di tolumis mongimbayat korikatan tutumombului montok mintong kowoyoon dit otoronong id tatanga' kakadayan tagayo Sabah. Iri no kabar Dusun sodopon diti pounsikou mantad doho Adrian Saidi. Setiap undi membawa suara dan harapan rakyat Sabah. Baundi 2025. Salam Malaysia Madani. Mengundi.